I bongbongini. Papalang. Kaya mai toi ngai matanga. I aho spot I hono ua. Ai ngahi whare honu pe auhi. I malai ni honi I ahoni. Patamai ang tau pololama ko I ven kamata bongbongini ko tau mita e walunge au. Kodat ke kau pule whare. O dubi mo stakau he risi hena. Ke taim katau te te whaunga pe me heni. Ai ngahi. Ai kau te auhi koi ke nau te auhi I he mita e walunge au. I he taim katau o guai me ngahi fiu di ven ke whakahoko I he bongbongini. Korat ke kau he official o to malai. Karaki koi ngahi fiu di ven ke whakakato. Alawa ke tau tuturi na porkalama ke lawa le rei. Kau pule whare, kata teu maha kau mita walunge au. Mo epigel hautau Italianos de vai kahana mere fatai tu pulo tu fatarehi lakfaanga selamaka akadestiu madalanga wala motu faiva lusa vai ngataa kenani mere kaapani lamnia laukau kaufana Cassandra Simi Tefnia Lau LDS Bata Tuangalu Mozzarella La Salosi Sina Girls Me pare kahana Reno Atondonu Hala Tete Whakauhusi Lakfaanga Lotononga E Pui Ante Matau Matalanga Maria Lutu Maria Hafoka Kenani Linda Whainga Nuku Seini Lave Mai Kaufana, Mereloni, Sohana Tuangalu. Open Girls, Me Fare Kahana, Merekepu, Lavnia Wahea, Lakpaanga, Ameria Hingano, Siokapes Pangataa, Kenani, Evataria, Kaufana, Sulamaite Selui, Mosela Luau. Ie Mitchell Boys, me ke nani e goa viamtaria, mo whakatautoa pahuiwa. LDS, e tuate whanganuku, Sione Halarilo. Julia Boys, me whare kahana, ie mita walunge au, Puriak Kapoa, Pita Kafusi. Lakpaanga, Sione Remeki, Tutulu Fereti. Matalanga, Sione Latu, Maire aku. Kenani, Yohane Laviaho, Tanila Tulahe. This one, over. Kaupana, Motherfucker. Master Pomare, Ofeina Vivita. LDS, Guate Vita Ponotoia, Mosio Sifa, Pohau.
intermediate boys, 800 meters. Kahana, wahea puarei, pitalama. Lakwaanga, sone sai paia, akuila te giu. Matalanga, wayo monga pahulu, uliam havea. Kenani, lisate finau, sone toto. Kaufana, sosifa taifote, munaita uleua. LDS, saya lafou, aiveni puafisi. Sina boys, mita te valueau, mi whare kahana, paula lama, mupaya wawe. Lakwaanga, te ao finau, tine kamatairi. Matalanga, mahani fukafuka, te wiki boafa. Kenani, sonegei, aisake foriaki. Kaufana, matenoa lerenga, Kori News, Koloi. Open Boys, mita ebe walueau, me kahana, siwalama, soane tawalweru. Lakwaanga, Paula telefoni. Matalanga, nofo pepa, te tuli awahi. Kaufana, sidaki o wahauta, mo siosiva fili. O kinau tolu e kau whiau hiko ni ihe mita walueau. Korea ke kapure whare, karaki, tumai ho kau whiau hiko ihe mita walueau. Taimi tatau koe ngai whiau hike whahako i roto malae. Ai koe discus, high jump, pa mo long jump, ke whahako moia. Dan tatau ke an pekore goni ki he kau head official he ngai field event goni ki mau whahako i roto malae. Karaki o pauiani o naunau ki ngai aki i ngai whiau hiko ni. Ke whaironga mai. Ka pakua ke mau i naunau wea ke tinga ke whakata mai. Kore bege mau hufanga tenga he whatapo tāpe. Au wha hea ke me whamawhola rea koe ni whangawhonua live stream. Ka tā ke mau whamawhola atu aho noua koe. Ngahi spoti koe, ngahi apiako. Ngahi ko ako kolisi koe whangawhonua.
Ai mau tali lei ko tonga ko to pe hoan. Tau nge pe tau felonga ki foma folare kon funga fonua. Ngai mo melchi menu kamata even you look ya hon. Ko mita balngeau. Ai go mita balngeau. Sai nolo pe ya. Ya ko famo ya se bongbongin. Tau fea pe mo ki motor. Ya o ki ngatanga o sport e tau kon. Mau ke famalo ia pe ka o sponsor. Nau kau mai ke famafola e tau fea i a kon. Famalo ia pe ni a Rina Siwa Masila ya Amerika lahi. Feturi a lahi pe mo Kamea Freight Services Limited. Ko toafa lot pe mo Ami Seafood Restaurant. HA Store ko ya aloine havea. Pe foki a pepe pe mo Pusiaki Store mo na Rendolo. Ka ma foka no fomuli filiai di Amerika. Awai foki ne kautaha ko Fortunga Catering and Decoration. Au nau lava ke nau keita hangahi whakataha. Toa ngahi katoanga. Ka maa whoki wai mo nau teu whare. I he putu, whai aho peha mari. Lava ke nau teu. Ai ngahi mea ko ia. Whataonge pe ngole rea te whamafola rea koeni. I he tapa katoa pe o e wahi whonuan. Ka pahu ko ke mea mai ki Nihon. E lawa peke ke hu he tau live stream. Funga whanua. Pea kulele whataha pe me mau YouTube. Hu pe ko he YouTube. Ka kai kona koku whehu he YouTube. Tike lawa pe o hu ai ki he YouTube ko he Maikolo Palei. O ke mamata e ke spoti. O e ahone. Tau ke whatatari peke kau wheauhi ko ia ke naulere. I he mita e valungi au. Ka ko osi mea hene whawhalanglangi hama. Pefo ke tokon pure ako ko ia. Ai koso whangahau. Mea hene ke whawhalanglangi ia e wheu spote tau koe. Sila tonga ki hau. E maa koe ke he teri tiko i tairimi. Kamata ke toko lahi mai mala Nihoni ke mamata. Ai ngai wheo hi ko ia ai aho nou o spoti e tau kon. Ko ngai wheo hi ko ini. O ku kau mai ke koliso whangahau. Pefo ke ewa middle schools ko ia mamonga. Ai ate nau wheo hi nau tolu. Mo ngai whare e wha ai ewa high school. Tau ke whatatari pe ke whawhao kone kau mite walungi au. I he lolo tongani. People jump at junior girls. Eu me ngahi field event. Ele whakataha ia time going ele kon mite walungi au. Ai ko traveling intermediate boys, intermediate girl. Discuss senior boys, senior girl. Lele whataha ia e lotonga kone mita walungi au. High jump junior boys mo girls. Long jump midget girl mo midget boys. Koe whatatari ko nike kau officiale. Koe kau lele nia kenani. Mita walungi au nia kenani ko nau mau mai nau tolo. Whako nau whapapa ke whawhalanglang. Oi aha koen. Halo lupi.
Buke Kita malu ni pada jenga ni, pada kawapa tu apa lagi au. Solere itu aku baca. Koe whana wene me kena ni. Whakakote nau whapapa ke whawhalanglang. Lere mita balungi awe ane. Tahafe ni mangiau. Tahafe ni mangiau. Aya koe lere au pongpongin. Timispote ni middle school. Nau kau mai mo nau tolu I he lere ko ni. Fa ko nau fa papa ke fa falanglang ko ni. Whawhawha pito ea kon. Neongo pe ku vela ea ka ku pau pe ke whakahoko spoti he ahon. Whawhawha pito te ngon spoti ngai whare. Nau ngau ea ki peo nau ngahi lanu. Aia koe lan mata, koe whare kaha nae. Kau whana ngenga, matalanga o lan kula kula. Pe ko lak whaanga rewa, ai lan pulu moke nani. Triple jump, high jump, double distance. Kadaki, Obai ngahi pre-kenu ke pahau ngai te awi ai, te mau ke whakakato ia he pongwini. Ia javelin ke mau senior boys, senior girls, pe peki he open knee, boys and girls. Kakau pe pa mo triple jump, junior pa mo intermediate girls, mau ke whahako te ke whahako triple jump. Ia peki he high jump. High jump ke mau ke whahako, high jump intermediate. Ni he loro toka ni whewhe peke ke whamalo ia. Kinau tolu koe ni kunau kau mai ke no sponsor. E wheu spoti whakorisi ko ia. Ngahi ako maalunga angi o eua. Ko Rina Masila ki EU ki Amerika. Feturi aholahi, pea mo e Kamea Fried Services Limited. Toa Falots, ko e Ami Seafood Restaurant, pea mo e AJ Store. Pepe pea mo Pusiaki Mahe Store mo na Rendall. No famuri whiri ai ki Amerika. Ka we ne kautaha ko e Fortunga Catering and Decoration. Final call ni. Kinau tole ko sponsor ko e ahon. Mita varu ke au. Nau kau mai ke sponsor ke whamafola tu e tau sipoti. Ai kororo tonga ni umana ke tau kamata e rock event e aho. Atabe famana tu gorigi a tautol voi kilo to Palei ni. Tafak fa ke o mala spoti o kai fare teknikare fare tive di tonga
Ngai whana wako kwa soro ai, kore atu kwa ki te mau ke te takai hata ai he eria ko ia. Eria ko kau ngai aki, hala po kona koe waha o mara e, pia koe whare ki te kare, whare koe pilanga ko ia. Whataonge pē ku ongolere atua e whamafola ko ni ke tapakatoa pē. Tau ke kau whatahe pē mo ki mautolu i ahoni. O au ki ha ngatanga o spoti kone kolisi e hoani. Ko e ahono wani a spoti ko ia ngai kolisi o ewa. Ni tau kone. Mata ke tua lahi mai mala ni honi ke mamata e ngahelele kon ka koe amana ki fokene ke kamata tau feahui tau te waten ke mita balunge au takaiwania e whanau takai wan whanau ke whine midset girls. Ko e lere ko niko middle school pe whanau kau whawhawhanga pe me mitolo. E nau kamata e lere ko ni mita balunge au. Takai wan whainolo pe. Kore ako ni kau whai ako. Whai maari e ki tuha ke pewe kreki hena. Ki tō ngai ange whanau e tangu whao kai lere na whatamake hoko wai pia taha e ofi ai. Te reo tēn ke mita walunge au ai midget girls. Wai whao whonga e toko wha e mihe LDSA. Whao whonga toko wha e mihe LDSA. Hina mai stata. Hina mai amana ki kamata e lere ulaki ahon. Pa whanata mini toka tue kau lere koe ni. Toko wha penia me he. Toko wha koe ni. Nau whawhonga atu e lere koe ni. Takai wa ni u tau iai. Takai wan. Takai wa ko ni ke takiat PLTSA. Ai ko lere PLTSA pe. Ai tata wa tai pe kore ko ni ka hui ko visio ko ni to Palei. Takai mai ne kaulere he mita te au. Toko wha pene me LTSA. Nau lele koni. Afe mai ne mita te au. Afe mai ne ke mita te au. Kaulere koni nau lele mai he taimini. Lele ikila lo ne faita. Teke golunga fe kau ko lele ikila. Teke la. Teke golunga. Kuskus ya. Tuang. Iyo. Koe kaulere ni ai te ke vilo fe motu kuange. Asumo. Ke asi kaulere. Toi takai taha. Nau. Toi takai taha. Takai fast mai ne kaulere. Nau. Milo atu koe ni. LTSA pen hulere koe ni
LTSA pene o ke lere mai koe ni takai whaasi. Nā o raki wa tolo ato pe LTSA ia. Awhi mai ne ka ulere koe ni he mite wangi au. Mite wangi au en. Ia e ka ulere koe ni. Nā wafe mai eni ki he mita te au. Ke raki ua tolu mai pe ai middle schools ko en ria hona. To hiki mai whafunga koe ni mei he lan mata. LTSA ke koula. Rocky. To e ua matpeki ai LTSA. Kine mai peke koulu. Tolu mo po. Hai mo. Tira ta ta mo. Toi mita di mano hata ini bi. Malo ni. Pine ke debi. Malo auto. Lawa ya elere mita valungau ai mita girls. Kabule fare pate kore koe ni tumai kau whiauhi e high jump ai open girls. Machine girls. Open girls, machine girls ke whao koe he tainimi. Christmas tupo wera. Lawa ke tawa koe ke whao koe ai whiauhi koe ia. Te pegi kau cheering. Mito school. Sika. Kata tumai kau whiauhi koe ke sika ke whao koe. Ai me whawhonga mehen me he matalanga lakwaanga kauwhana kenan na katoa he lere koe ni. Tau te teo tuen ki he mita valungau, lere mita valungau ai junior girls. Lere mita valungau ai junior girls. Junior girls hen ulugue lere hen me he ngai whare katoa kenan ni. Kahana lakwaanga matalanga middle school kenan ni. Kapure fare tuago kau whiauhi ki tolo sot puti. Ia koe kaulere koe ni utoko lahe apito. Naken ke whahako lere mita wangia. Tongi ngatanga. Ke askata. Ia. Koe lere koe ni. Tau te
Okay. Le mita wangi au goia. Ai whanau junior girls. Pai whanau taimin. Tua te tainimi. Tua te kaulere koe ni mita walungi au junior girls. Taka toko toi ufare ono. Ea ko nongo whafonga ne me kahana. Na taki hake naua a lere ko ni kahana. Kahana ewa. Kahana ewa ne una taki hake na lere ko ni. Taki hake mwafonga pe me whare kahana. Kahana ne ewa una taki na lere ko ni. Kahana ne una taki te lere ko ni. Kahana middle school lak whanga. Kahana middle school lak whanga. Whalaka i matau. O kahana lak whanga middle school. Kahana lak whanga middle school se taimini. Kahana lak whanga middle school. Na wafe mai ni ki he mita te au. Ke itaki me we whafonga kon me kahana. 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 Teke ki olunga me whaita. Teke ki olunga. Teke ila. Tumau. Kahana lak whanga. Kahana mo lak whanga. Kahana lak whanga. Na wow man ki he takai raki. Tuangi. Na ala den ki takai whaosi. Na wafeten ke takai whaosi. Ke take tu pena me kenani. Kenani. Kenani kahana. LTS. Na mata tatawat pe taimine na ulere. Kenani kahana LTS. Takai whaosi na wilo mai ki ai. LTS takai whaosi. Koe whafonga nia me he kenani. Kenani ua moe LTS. Na wafe mai ni ke mita te au. Ke lere tatau mai peongo whafonga kona kenani. Kenani nia moe LTS. Na wafe mai na tohe taimini mita te au. Kenani LTS. Kenani LTS. Kenani LTS. To hiki mai whongai me LTS. To hiki mai LTS ya. Rei roto. To hiki mai LTS ya. To hiki mai LTS ya. Urakia kenani ua LTS. Tolua kenani. Urakia kenani. Ua LTS. Tolu pia kenani. Aia koe lava ia lere koe ia. Tau amalaka teten ki he lere hoko. Tau hokaten ki lere hanoa. Whanau tanga whawhanau whewhinepen. Ko tui koe intermediate girls, eh? Tau hokot ke koe ni. Intermediate girls. Intermediate girls, eh? Tau te wat ke. Wai whafongan me LTS, wai mo whafongan me ngahi whare kotoa pe. Aia koe whare kenani
Lele mita valunge au whanau whiwhine loto loto. Whanau whiwhine loto loto ntau hokotie. Wai whafofonga mi ngahi wharekotoa pe mai hofokenan. Pe whake ki LTS. Totolo ni LTS. Kahana kauwhana matalanga lakwhanga kenani. Nau kau mai ki he lere koni, takai uan. Mau mai kau ofisiare. Mau ia i taidimi. Roltonga ni ea amana ket nge whahako lere koni. Pai whanata meni tuko te lere mita valunge au whanau whiwhine. Takai ua. Intermediate girls. Kamata ke mawahea te kaulere ki mua, whawhongani a mei he kauwhana, lakwhaanga, pea mo lakwhaanga. Na turituri a te taimini, na wawhea te taimini ki he mite tolungi au. Ke itakat pea kahana. Kahana e taimini, ne takia te lere koni. Kahana e taimini, lakwhaanga, hiki ka matalanga ia. Kahana matalanga, lakwhaanga. Kahana, ie turiki. Na wafe maini ki he takai raki. Kahana. Mita e te awen ni takai uraki nau ia he taimini. Tuma oi oti ke te re eiki he teniti. Tuange me whai tai taimini. Re eiki loto ua ti ke te re eiki to teniti. Oia nokono mau pe ai. Na ua umaini ki he keitaki mai pea lakwhaanga ia. Lakwhaanga kauwhana na ua umai taimini. Lakwhaanga kauwhana. Takai whakaosi. Lakwhaanga kauwhana matalanga. Intermediate girls. Mita e valunge au e nulere taimini. Takai whakaosi. Kei takat pe whare. Lakwhaanga mo kahana. Lakwhaanga mo kahana. Lakwhaanga kauwhana. Nau taki e te lere koni. Lakwhaanga kahana. Lakwhaanga kauwhana matalanga na wafe ten ke mita e wangeau. Mita e wangeau na wafe ki ai. Mita e wangeau ene nau kei whetotohoi mai pea kauwhana ia mo lakwhaanga. Mita e wangeau ki he te au. Afe mai he mita te au. Yo. Mita te au e taimini hangatonu mai ke mita te au. Kei taki mai pe kauwhana, lakwhaanga. Kauwhana, lakwhaanga. Kauwhana ki he te pi uraki. Lakwhaanga. Kauwhana, lakwhaanga. Lava ia lere koe whanau whiwhine, mi te valungi au. He lora tonga ni o. Kore kau pure whare ko hai cham, o kuia ia masi pia mo tang mo tia. Toki lava mai ne lere kau tamakon me kenani.
Malo ke nani lele. Sini apa mo open. Lo tonga tau whatatari ko ni ke he. Puna maolunga. Lele ko ia whana hui whinela lahi. O te bene whamalo ia kau sponsor ko ia. Nau toko ni mai ke whamafola tu tau spoti. Pamanatu peke kau whaia ko Aia ko e. Oia i ripote ulahe movete. Toa whalot. Pe whoki a Rina Siwa Masila. I Amerika. Ko e. Feturi a lahi. Ia mo e Kamea Flight Services Limited. Pepe whoki ki he. Whamanatu pe koe whare TVT. Ami Seafood Restaurant. A&J Store. Pepe pe mo Pushek Store mo rental. Ko na whamuri whiri ai. Pea mo e whotunga, catering and decoration. E hoko tueni ke whanau whiwhine sine a keo. Wai ke nani, wai mo e matalanga. Ko e kahana, lakwhaanga. I ngā Lere mita e valungeau ai sine a keos. Mita valungeau en ai sine a Lere keos. mita e valungeau sine a keos. Whiauhi ai e kenani, matalanga, lakwhaanga, kahana, pea mo kauwhana. Sine a keos sen. Mita Mau valungeau. i e tainimi, Pai whangai tai meni. tuatu. Tua te kalwere koe ni. Whanau whiwhine lalahi en ke take at pene whafonga koe me kena ni nia. Kamata kene take at te lele koe ni kena ni nia umawahe au tia koe ni. Kena ni. Kena ni matalanga. Whafonga ni me kena ni umawahe au tia tai mini. Kenani Afonga ni me kenani mawahe atu ia matalanga. Kenani matalanga. Afonga ni me kenani mawahe atu ia koe ni kenani. Taki pea kenani, whika ua ato kahana, whika tolu lakwhaanga. Whika wha kauwhana. Kenani kahana lakwhaanga kauwhana. Kenani kahana lakwhaanga kauwhana. Takai wai ne whana o whewhine lalahi au pito. Taki mai whafonga me kenani e taimini. Ke takai ulaki. Senior girls from open girls. Whafonga ne me kenani ke itaki mai perere ko ni. Mawahe kenani mita wanoa. Kenani ni e taimini. Hawe whafonga ko ni ke takai whaasi. Awa kenani ke te pi. Takai whaasi a kenani. Lakwhaanga ke kahana. Kenani lakwhaana kahana. Na wafe teni ke na takai ke mita tolungi au. Ke itake atu pe whafonga me kenani. Kenani ni ke itake atu pe whafonga ne me kenani ke itake atu whea lere koe ni. Toi mita e tolungi awa kenani ke te pi. Mita ne tolungi au ke te pi. Kamata ke mawahe atua kenania. Kei taki pea kenani. Kamata ni ke awhi ma kenani mita e wongi au. Whika ua atu ki a lakwhaanga. Kahana. Whika wha kauwhana. Kenani lakwhaanga. Toi mi pea moe mawahe atua kenani. Kenani ni au kamata ke mawahe atu ia. Whafonga ko ni staff o ke ni a whanga hau. Ana ulo pete. Awhi mai ana ue te mini ki he mita te au. Kenani ni Hangatonu mahe mita. hangatonu mai Wau maa ki he ulua ki. Kenani ni au hau he mita te au ki he ulua ki. Toi mita ni manoa, mita ni manoa kenani. Kenani ni au hau ki he ulua ki.
Ana ulopeti ya. Ana ulopeti ki he ulua ke. Wa ua ke nani a ke te pi pe koe ulua ki ia. Whika ua ba lak whaanga. Whika ua mai a lak whaanga. Whika wha kahana. Malo whanau e lere. Ko e lava ia lere koia whanau whiwhine koia me he senior girls. Kau hoko tani ke whanau whiwhine lahi au pito? Kau hoko atu ke mitai walunge au, open girls. Open girls nia. Ta hoko atu ki ai. E lora tonga nia. Whiahe kau whiwhine toko whahen ke nani. Kau whana kahana lak whaanga. Pe whoki ki he kahana ewa. Kahana lak whaanga. Pe whoki ki he Mitai walunge au, open girls. Reia lak whaanga, kahana, ke nani, pea mo kau whana. O whatonga ukai ke ai ha whafonga matalanga. pai whana te minto te kau lere koe ni. Mitai walunge au e ne whanau whiwhine lahi au pito. Ke nani ni une si taki o te lere koe ni. Ke nani? Ke nani ni ne taki o te lere koe ni. Ke nani? Ke nani ni au ne taki o te lere koe ni. Ke nani? Kamata ke mawaha ta ke nani a. Ke nani i taimini une mawaha atu e taimini. Toki hoko kia ia kahana mo kauwhana. Awhia toa ke nani e taimini. I he mita e uangi au. Ke nani? Ke nani? Ke nani ni taimini wafi mai taimini he mita te au ke takai whaasi. Whikaua mai pekea kau whana mo kahana. Ke nani kau whana kahana. Ke nani kau whana kahana. Ke nani ke uraki. Takai uraki osi alatu ke takai honoua. Takai honoua. Ke nani ne takai honoua. Kahana nia. Ke nani nia ku alatu ke taimini. Ke takai mita tolungi au. Mita tolungi au en ya ke nani taimini. Mita tolungi au en ya ke nani. Mita ene tolungi au ni manoa. Ke nani ene taimini wa te taimini. Whawewhe te ke mita i wangi au. Ma wahe a wita ke nani e taimini. Mi toi ngā e kaurere. Ke nani kahana. Ma wahe a whawhongai me ke nani e ka mita te au a pito e taimini. Toi wa mama oange. Ai ulua ki e me whikaua. Awhi mai nei whawhongai me ke nani he te au e taimini. Te au.
Kena ni wafia mai e taimini mama au pito ofia he mita teu ai fika ulo aki pe mo fika wa ha wa kena ni taimini ke raki raki ma kena ni taimini kahana ke mita teu fausi toki ha mai ni fofonga me kahana ke mita teu malo lo le fofonga me kena ni me mita moya ni manoa mita ni manoa malo kahana ni wa Maikolo ni ia tolu mo e fa o mari e au pito o hikia kahana ia pe me mui o to hiki pa Roa, to hiki pe mo kau fana hiki mai mo kau fana ke tolo e taimini we ga fofonga ko ni kahana la fanga me tolo ya tau ke ka fata pe mo motor la va ye le ko e fana fine tau mana ke ta hoko ten ke le ko e fana tangata ai ko to osmen ne ka le ko ni fana fine la ha pito ai fana fine la la ha pito open crate mau ya ke nani fika wa kahana fika tolu kau fana fana tangata iki au pito Midget boys te au ni pea e whare ke nani ke nani hini mo middle school amna ke na whau he lele takai wa Midget boys ko ia pe ukata klai tele ma o lele kone Watoka ngā tuke kau kolosi noa ia holo koi malae. O kai ke to tonu ke to e whai ngā kolosi noa ia holo. Kore ke kau pure whare ka kuiai ha pui o kuange whanau nau takai i tua. O kai koi kolosi mai i loto malae. Te wake atoen ke lere a cheveri, kai ke to e whia pa whanata e mini Ria na hoka whakatamaki. lele takai ua whanau tangata i ki au pito taki mai pelele ko ni fofonga ko ni LTSA ni helo tongani LTSA ni helo tongani ne taki atelele ko ni ua pia kena ni kia nau lele fala kaha kia kena ni taimini kena ni mo LTSA na toho i mai ko ni na wafia tene mita wangi au mita wangi au en wai fafonga me kena ni ko mata ke mawa he mai me toinga kaulele mita wangi au ke tola he mai pe kaulele mui e fikau mai mo kena ni me mui rakia kena ni taimini kena ni nia rakiwa mai pe kena ni rakiwa pe kena ni rakiwa pe kena ni rakiwa ko ni kena ni ewa to hiki te fofonga me kena ni takai foka osi to hiki te fofonga me kena ni ka tuli atu ai fofonga ia ko ni me LTSA
Kenani penia mo LTA sa na pato ko ni he takaiwa ko ni. Rakiwa pea Kenani he taimini. Rakiwa pea Kenani he taimini. Rakiwa tu pea Kenani he taimini. Kenani nia na rakiwa pe naua. Toi hiki naua ia. Tuli ate whafonga ia me he middle school. Na wafe mane mita wange au. Na wafe mahe mita wange au. Na wafe mane mita wange au. Kenani ne wafe maia. Toi hiki mai whafonga ia kon me Kenani. Raki pea Kenani, ua pea Kenani. Tolu mai peki ai a LTA sa. Tuli me whafonga ia kon LTA sa. Toi hiki mai ma Kenani a o Raki. Ua pea Kenani. Tolu mai ki ai a LTA sa. Lava ia lele ko ia. Whanau ko ia iki au pito. Tau fie peke ka whataha mo ki motolu i he lolotongani. Malo whanau. Raki wa pea Kenani he lere ko ia. Tohe kia tenge walongea o Junior Boys. Me kau katoa mai ngahi whare ki ai. Lolo tongan. Ai aku wai whafonga me Kenani. O ko ikai ke ko fua e feituuni ko tu apai ni pe. Ka taki whapoto. Amna ken ke tau lele mita balungeo. Uya Kenani. Uya ya lakfaanga, uya ya matalanga. Uya ya kaufana pia ia mo whafonga me LTS. Kenani. Matalanga, lakfaanga LTS. Pai whana taimini. Tuka tu e tainimi. Taki ate he kau whafonga koe ni. Nā wawhea tu. I he mita e tolungi au. Taki ate he whare koe ni kahana. Ua keango Kenani. Kahana Kenani. Kahana Kenani he taimini. Kahana Kenani. Matalanga kahana. Kahana Kenani matalanga. Na wafe mai ni ki he mita wange au. Mita wange au na wafe mai ai. Ke itaki mai pe whafonga me kahana. Kahana ni ne ke itaki mai lere koni kahana. Wafe mai ni ke mita te au. Ia e whafonga ia koe ni mei he whare kahana. Kau tuli me whafonga me matalanga i mui. Matalanga nau tuli mai ai. Kahana matalanga. Kahana Kenani matalanga. Kahana ni au ku manga hake koe ni.
Mo ke nani. Toi takai taha. Toi takai taha. Na wafe tueni ki he mita tolungi au. Hiki ke whafonga me ke nani. Hiki ki tua. Hiki ake ke tapa aki. Tae lere. Ke nani. Whafonga ne me kan ke nani. Ikai. Whafonga ne me LTA sa mawahaya ke ki mo. Kato aki whakamalu ke tokoni. LTA sa. LTA sa ni mawahaya ke ia. Ke take. LTA sa. Hiki ke whafonga me ke nani mo kahana. Hae lau tēnā toho mai pe te au, Nā toki toho mai pe te au. Ke nani niu mawahe mai a. Nā au mai eni ke te au. Mita te au. Mita te au. Ke nani. Ke nani. Peko kahana. Ke nani kahana. Mawahe mai whawhonga me ke nani. O fiofi mai pia kahana. Ke nani kahana. Ke nani. Toki vete pe me tie mau. Peko haina e uruaki. Tuli mai pe talavo e me kahana. Na me au whakatahat pe ke tepi. Koutui toki hui ke tie mau hu vete i me ai. Te waki atu ni mita walunge au. Whanau tangata loto. Whanau tangata loto. Mita walunge au. Uia ia kauwhana. Ke nani. Kauwhana ke nani. Lakwaanga. Lakwaanga. Matalanga pia mokahana. Matalanga pia mokahana. La pega koe peke fu la fefe. Pag moko pe ea. Kamata ke tu lahi mai. Mata spoti. Ah, do ko le spoti. Mau atu ia. Whanau tangata loto. Whanau tangata loto ni. Wai kau lere lai vai be. Wai kau lere su. Pai whanata e mini tua te kolore koni. Nau ke iawhete ni. Nau wafi ke mire tolungi au. Taki at pe whawhonga koni mei he kauwhana. Kauwhana ke lani. O take ata kauwhana. Kauwhana ke lani ni una si momu ata kauwhana. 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 Kauwhana ke lani. Taki ate kai ke lani ni ke lani ka. Pemo kauwhana i mui. Au pito kauwhana ia. Kauwhana nei mua au pito. Kauwhana nia wafe mai ke mita te au. Kauwhana nia yafe mai ke mita te au. Kauwhana ke mita te au. Na wafe mai ni ke mita te au. Ke nani kauwhana. Kauwhana ke nani. Holo i whawhonga me kauwhana.
Falaka Kenania. Na wafe maeni ki he mita Traifasi. Holo ve voga beka fala. O matalanga dia mo Kenani. Matalanga dia mo Kenani. Matalanga dia mo Kenani na unu atu pena woge na Matalanga Kenani. Matalanga Kenani. Matalanga Kenani. Matalanga Kenani. Kenan Matalanga. Na afeten gemita wang yau. Matalanga pen mo Kenani. Kenani ni ko ki mabahashi mayo. Kenani Matalanga. Kenani Matalanga. Kenani ni mabahe magoni. Turi mai pia Matalanga. Kenani Matalanga. Kenani Matalanga. Kenan. Kenani Matalanga. Kenani. Fika fa mai peke ai kahana. Fika tolo mai ke ai la vaya lele koia. Tau uno tuen ke he whanau tangata senior position. Tau ulu ke he taibiri. Whanau tangata senior position. Wai ngai whafunga ko tau peme ngahi whare. Ho whangahau pen mo e wahai. E wahai pen mo whangahau hini. Lere mitai walunge au. Senior boys. Yeah. Pai whanah taimin. Tuka te kaulere koni. Nau Tuwatu e tainimi. mawahe te whawhonga koni. Mawahe atu e Kenani ya. Kenani. Mawahe te koni. Kenani ni mawahe koni. Kenani. Toki ngomong ke kau tembakon. Mat kau fan ane umanga ke. Unu haka kau fan. Unu haka kahana tak. Kahana Kenani. Kahana ni unu hake yo taki. Senior boys, mita kalunge au. Kahana. Taki baya kahana. Kahana ni ne taki mai koni. Kahana ni taki mai kahana re koni. Unu ki ere di loto. Kahana. Taki baya kahana. Kahana ni mabahe ta kahana he taimini. Kahana ni mabahe te he taimini. Mabahe ta kahana he taimini. Kahana kei mabahe be fongon me kahana. Kahana ni mabahe tu he taimin te tuli pe mo kahana he wa mo lakfanga. Na wa feten ge mita wang yau. A fet ge mita wang yau kei taki pe fonga me kahana. Kahana lakfanga. Langa mai kahana sika
kahana laku faanga. Kahana laku faanga. Oi awe, ko fafonga nemi laku faanga mga mamay. Laku faanga ne mo kahana na omai na wakone. Langa mai laku faanga ia, laku faanga ke koula. Laku faanga ke koula, laku faanga. Laku faanga, kaufana, kahana. Ai whanau koia, wai whanau asu whainolo I ngai te aui, kau kai mahino ko whai kureiti o kukau ke ai. Wai whanau heni ko whakatamagai, te aui mahe I tā, te aui he sinia. E koe lawa ia lere mita valongi au. Ia koia. Tau mana ke tenge tau hoko atu ki he... Kore atu ke ka pure whare, whapapau yo mo... I veni o koe ka ulo tonga lere pila to mala e ngahi whi au hi ai. Si ai whanau heni whanau. Koe ngahi lere, ngahi field event. Ila to mala e. Asu mai beia I great kehe. Koia koe kore atu ka taki mo whakapapau I. E was asi he risi he ni wai kau whainolo I he great kehe ka kurere mahe great kehe. Te ria nā mau e whiauhi e tau whanau. Ai koe lawa ia ngai lere koe au whakot koe ni. Ka koe rotonga ni te tau ki whangonga peki ka ofisare. Pe koe hae i veni hoko. Lawa ia lere mitai walunge au, ai whanau tangata. I whamalo ia e pe kau sponsor. Koe aluhaka e whanau ki o Lere lere whukāpe. Ka toi lere I hawhi auhi o kui kai ke tari ia. Te ria Tonga lere loto mala e ai field event. Ka whakata ai whi auhi o kau ai. I he rorotonga ni. Tau ke whangongo I peheni he rorotonga ni.
ke he ngā event hoko koe a honi ka koe whanga mareko ni. Ke whike whamalo ia e pe kau sponsor. Ai koe kau sponsor ai lau whapanga e whiau ia honi. Ke Rina Marcilla, wheturi aolahi, mo ka mea Freight Services Limited. Koe Toa Falots, pia Miami Seafood Restaurant, HA Store, Pepe pia mo Pusiaki Store, mo Rental Pepe mo Pusiaki. Pepe fo ke anofo muri whiri ai, ki Amerika lahi pia mo e Fotunga, Catering and Decoration.
Malo mo le tonga to tau ke whatatari koni ke iweni hoko ke ato e pe. Welcome to your perfect getaway. Our spacious standard and family rooms are designed to suit your needs, featuring 1 or 2 cozy queen-size beds, where comfort meets style. Stay cool with a modern air conditioner and enjoy the convenience of your own fridge, keeping your refreshments just a reach away. The private bathroom is a true highlight, equipped with a hot shower powered by eco-friendly solar panels, giving you warmth and sustainability in one. We believe in clean spaces, and maintaining high standards of cleanliness is really important to us. After a day of adventure, you deserve to unwind and recharge your batteries, surrounded by nature. Experience comfort, freedom and peace. Right here, waiting for you. Welcome to your perfect getaway. Our spacious standard and family rooms are designed to suit your needs, featuring 1 or 2 cozy queen-size beds, where comfort meets style. Stay cool with a modern air conditioner and enjoy the convenience of your own fridge, keeping your refreshments just a reach away. The private bathroom is a true highlight, equipped with a hot shower powered by eco-friendly solar panels, giving you warmth and sustainability in one. We believe in clean spaces, and maintaining high standards of cleanliness is really important to us. After a day of adventure, you deserve to unwind and recharge your batteries, surrounded by nature. Experience comfort, freedom and peace. Right here, waiting for you. Rani Seafood Restaurant at EUA. And for more information, please contact us on our phone number or our Facebook account. Thank you. Restaurant at EUA. And for more information, please contact us on our phone number or our Facebook account. Thank you. And Kuziaki Supermarket. Order now and save. Nothing beats Yachi Supermarket. Order now and save. Bebe and Kuziaki Supermarket. Oh no.
nice to check. Yeah, hola katoa ki oruma. Koe aho enia oe fie. Le funga taua ki te whaiva. Tau manga toko whaia tau wanga. Koe aho enia oe kalalahi. Whe mau hia teke loto lahi. DJ tawa e whasilahi. Whaka ali ai fika uruake. Let's go. Riahona is here to take over. Riahona ina Maikolo. Riahona is here to take over. Riahona ina Maikolo. Riahona danu bata ine. Everybody knows Riahona is the champion. Riahona danu bata ine. Everybody knows Riahona is the champion. Fonga tapu atu ki te whaiwa. Mohono kau helo ku te ukeni kia. Loka atu heni koe whai whatongia. Funga tau wana atu e whetia. Kia kau na mataki ku te kia papaka. Whaka tua watu kai whai na kuanga. Rano hine hina moe le numata. Teo ke whai honoa. Riahona is here to take over. Riahona ina Maikolo. Riahona is here to take
Swing it with the band. Life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh baby, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. This one has a viral in the marketplace. Molly is a singer in the band. This one's just a Molly girl. I like girl face, and Molly sees his as she's taking him by hand.